Y la llamo y le digo, dime, oye, yo estaba tan enamorado de esa loca que yo le dije, oye, que ella sabe que fue así. El loco le dijo a ella, mira, suelta eso, no pasó Hazte de nada. cuenta que no pasó nada. Me acuerdo, No pasó nada, vamos a volver. No, a mí me gustaba pila la loca. Real al 100. Entonces me dice, No, y tú sabes una vaina que me gustaba de ella, real. Que era una tipa que tú la podías ver, que puede estar en calle ahora, pero cuando estaba contigo era muy cariñoso. No, Nicole era y a mi hija me le daba un En trato verdad, especial. el nuevo fuiste tú, mira, tú fuiste Y a mi hija trabajo. le daba un trato especial real al 100. Estaba bien con Nicole. Entonces me acuerdo yo que voy a decir tú, mi teléfono, porque te le compró un teléfono y se lo quitó. No. Lo que pasó ese día fue. Y que me acuerdo que te dije del techo, no haga eso. Le dije, No, para mí yo no haga eso, yo estaba haga lleno. eso, Yo estaba lleno, yo estaba Pero lleno. como le dije, Nicole, yo también te entiendo, hay que la se llena, monstruo. Yo estaba lleno Coño. porque. No, porque Jensi no corre. No, pero como quiera, ¿tú me entiendes? Porque Jensi no es más lindo que yo nunca.